haribonekeza ubukene bw'imbuto mu gihugu muri rusangi nizo leta iheruka gukura muri Zambia abanyagihugu bavuga ko batazibona bazibonye naho zikaba zizimvye zikaronka bamwe aho mu mihingo itandukanye y'igihugu abanyagihugu bavuga ko bariko bararonswa imbuto z'ibigori bigoranye handi naho ntibakwigwe bakavuga yuko izi mbuto zaje ari zike tukabona yuko agatasi gasana kariko karagenda kandi bari mu gihe cyo gutera ibigori mu bushikiranganje mutegekanya gukora iki kugira ngo abanyagihugu bashobore kuronka imbuto mbega hoho muriteze kubaha izindi ryari makabazo ka kabiri kajanyene n'ibigori uno munsi ibigori ku isoko bisa n'ibizimvye aho bitakigugwa igiciro ca leta 1700 bigugwa 2200 nabazani mu bigori vyegeranijwe n'ikigo Anagesa biri hehe bizoshigwa ku isoko ryari kugira ngo abanyagihugu bashobore koroherwa mu kubigura murakoze banje kuvuga ku kibazo kijanye n'izimbuto ziva mu gihugu ca Zambia twona akajya gusura kandi kwamenyesha yuko amatona ashika 400 amaze guhabwa abarimyi ubu rero twimirije ko vuba ayandi matoni ashika 400 navuye mu gihugu ca Zambia nayo nyene azohabwa abarimyi kugira ngo bashobore kuyatera muri iki gihe koko mubona agatasi twamaze kukinjiramwo itera ryamaze gutangura hanyuma ikindi naco nagira mvuge cyane ku bariko batwumviriza nuko ngira nkuko mubizi akimuhana kaza imvura ihise arico gituma rero dutera kamo cyane abarimyi kumva neza yuko no ngaha mu gihugu cacu hariho imbuto zigwirizwa ngaha mu gihugu nazo nyene abarimyi bashobora kuzikora ko kugira ngo bashobore kuzirima kandi zishobora gutanga n'umwimbu ico tubahamagarira tubabwira tuti izo mbuto iyo baziteye bazihe ivyankenerwa bashiremwo umwavu kwiye uko twarabonye yuko harimo zimwe twagiye tubona yuko nazo nyisha gutanga umwimbu ushimishije arico gituma rero muri yo ntumbero dusaba yuko cyane abarimyi bo kwijukira n'izo mbuto zisanzwe zirimwa mu kino gihugu cacu nkaca mbona nakajyo kandi ko gusaba abarimyi tubatera kamo kubo baba bafise utubazo tw'imbuto z'ibigori kwitura amabiro ajejwe ivy'uburimyi ubworozi n'ibidukikije kugira ngo bashobore kuberekaho izo mbuto zisanzwe ziri kugira ngo babishoboye ashobore kuzigurira kugira ngo bashobore kuzitera ntibave tuzosanga harimo bagize ikibazo canke babuze izo mbuto kandi aha canke hariya umuntu ashobora kuronka izo mbuto sinzi ko noca ngira ko no ku kibazo cabajijwe kijanye tukiraho nyene ku mbuto hamwe n'irima n'itera umukuru w'igihugu mu ndamutso yarungitse yavuze ati ntihagire umurimyi acegwa yararishe ifumbire no munsi ibijanye no gutanga ifumbire mu ntara uwarishe wese yararonse ego murakoze cyane ibijanye n'ifumbire koko nivyo ni kibazo naco nyene turaje ishinga kandi kiri mu myitwariko ya leta kugira ngo umwene gihugu koko nawe nyene ashobore kuba yararishe ifumbire ashobore kuyihabwa aha rero muri leta y'icyo mushikiranganje tuvuga ko abahinga bari ku kivi kugira ngo bagende babikurikirana ahagiye hibonekeza akabazo gashobore kugenda gatorerwa umuti ariko aha kandi nkaca nabona nakajya kumenyesha yuko ngira ngo murabona hariho bari babajije ikibazo kijanye n'ibitoro naho nyine hari akabazo kajanye n'ibitoro ariko turiko turagerageza kugira ngo naho haba habonetse akabazo ugasanga bamwe bagize ibibazo bijanye n'ingene bashobora kunguruza iyo fumbire ishobora kuva ku rwego rw'igihugu igashika mu ntara igashika no mazone kugira ngo hagiye haboneka ibibazo dufatanije n'izindi nzego zibishinzwe tugende dutora umuti kugira ngo iyo fumbire ishobore gushika aho itegerezwa gushika amazone hanyuma abarimyi nabo biboroheye kugira ngo bashobore baronka iyo fumbire vyoroshe kandi tuca tubwira abarimyi yuko bo kwihutira nyabuna kugira ngo barihe ya mahera asigaye kuko iyo barishe amahera asigaye bashobora uburenganzira bwo kugira ngo bashobore gutora iyo fumbire uhejeje kurarira amahera asigaye no kuvuga ko acagenda kuri zone
hanyuma bagaca bamuhereza iyo fumbire hama agaca ashobora kuyikoresha mu ndimiro. Murakoze. Irakora rero muce mwishura kuri cya kibazo naco kivuga yuko ibigori bizinze muri kino gihe akabazo mesha makuru ivyegeranywa na Anagesa ico biriko birakora muri kino gihe. Ego murakoze cyane. Ikigo Anagesa koko naco nyene twavuga ko kiri ku kivi kandi turana yuko uko biri ubu atariko vyari miyo myaka iheze. Ubu hariho ico novuga gishasha cabonetse cyane cyane mujanye n'ibikwa y'ibigori vyegeranijwe n'ikigo Anagesa. Hasha kandi nibutsa yuko mu vyo ikigo Anagesa kijejwe harimwo koko kwegeranya umwimbu. Mugo tuvuze kwegeranya umwimbu no mwimbu w'umusesekara. Hanyuma kandi uwo mwimbu w'umusesekara maze kwegeranywa iyo vyabonetse neza yuko ku isoko ibiciro vyamaze kuduga hejuru biraba ngombwa yuko uwo mwimbu ushobora gusubizwa ku isoko kugira ngo ufashe cyane abakeneye gufungura ibigori biborohere babironke igiciro no vuga kigabanije gato tugeranije n'igiciro twuba tumaze kubona ku isoko cyamaze kuduga. Aha rero nkaca mbona nako byo kwamenyesha yuko mu bushiranganje turiko turabitunganya kugira ngo koko mu minsi ya vuba tuzoheza tubamenyeshe uko ico gikorwa kigiye kugenda kandi bizoca nimwe nyine muzobishikiza mwamenyesha makuru nimwe muzoheza mutumigwe muri ico kiganiro kugira ngo mumenyeshwe neza uko bigiye kugenda. Murakoze.